Selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi. Pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
Oras madi hita salutna di hamu akadamang dohod dainang haanggi boto pinaribot nang masuk mahita tu parminggota di pukul 15.30 botarion alai at dorang so masuk kita tu parminggota tamado tabarade rohat dor pikirata atong martang yang nahohom mahita sangobas. Marede hita sian buku ede nomor 564. Hite-hite goar ni debata ama dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goar ni todri perbadia na tumopa langit dohot tanoon amen say tangihon maswaraku ale Jehovah molojou-jou didok rohaku ho madok lului hamu maboiku atong bohimma nahulului ale Jehovah sa unang mata budihon bohim maradupunau Jehovah do panodangi diau do hatuaku tung mida isema mabiyarau Jehovah do partano batoan ningoluku tung mida isema au biahaton haleluya. Yang mahita ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan amanamin dari banua gijangi usehon matodim na badiai dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut huriam asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion lehon mahiras niroha di naposom majamitahon hatam asalam pita jalalam gadda huriam nabadiai patok tong mahuhut rohanami mangului ho sahat rodi ujung di bagasan haporseon nature marhide-hide anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen hudul mamu.
martangihon hamuma patik ni debata ima patik palimahon saat rodi patik pasapuluhon songonoma patik ni debata patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmu asa mertua ho jalaleleng mangulu ditano nanilehon ni Jahoba debatam diho patik pa onopon unako mamunu patik papituhon unako mangalakup patik pawaluhon unako manako patik pasiahon unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma patik napasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lebuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu songonima sahat ni patik ni debata rap mangido tang laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pergugoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi amin. Uduk jala tapaseret marohata diadopan di debata martangiang mangido hasisan di dosata martangiang mahita di bagasan rohata ganup.
Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala pertalup niroha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sasesa masude dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon di asi niroham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pasangon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apu lima hami akan nainokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin tabigema hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosata. Humokop pita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa dibahen debata. Asa gabe hati koran ni debata hita marhite hite ibana. Asa ngapon ma di debata narikijang. Amin. Udul ma. Tabigema hatani debatan nagabe turpuk di hari mingguon imana dienet sian surat ni si Jakobus biddu opat ayat onom rodi ayat 10 tajahama margati soring humulai hami sian ayat onom songonom ma hatani debata alai lam gumodang do asini roha di lehon alani ido didok dialo debatado akan nakijang roha alai dilehod do asini roha tu aka naserep marroha pajonok hamuma tu debata dungi pajonohon nama tu hamu palas matangan muna hamu aka perdosa payas matangan muna hamu aka perdosa jalapa botor marohamuna hamu aka nomor 2 roha paserep hamuma rohamuna maradupon Tuhani dungi pati boona ma hamu soni ma sahatna martua doakan atumangihon hatani debata jala naupiopsa amin.
tidakon maha porseotai songon nahina tidakon ni dongata sa porseo di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama bargogo na suatu dosan nato mo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabegiabean siya todi perbadia adorang so habubuan ido tuhatta nato maon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana dihaw binasilang na tuwa-tubano turu dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pamamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditodi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ya Kristen akan nabadia doho dia sesan di dosa doho dia taina mandok mula mangulu sogot daging ni halak na mate doho dia ngeluan nasora sudah amin hudul mam. Shalom. Hamuna dengan saha porseon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Anurang sojinaon ondolani tikting ni huriata di hari Minggu sadarion atas guarni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjoloma hupasahat hami hata horas tuhita saluhutna dotu akadongan naon dope rap marsaor di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Hupasahat hami matabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Horas madihita saluhutna. Udutusi tabegema ondolani tikting ni huriata sadarion. Parjolo Goar lapatan dohot topik Minggu 10 Mei 2026. Goarni Minggu ex Saudi saitangi honma suaraku ale Jehovah. Topik di pasu-pasu jala diramoti Jehovah maho. Pakobasion di parmingguan saunari namar jamita amang pandita Ucok Fernando Hutasoid MTH Maragenda Sintua amang Sintua M Marpaung manjahat tikting Situa Niken Boru Nababan. Namangihut partangyangan wilayah di bagasan mingguan. Hari Selasa 10 Mei pukul 10 walu di keluarga Nyonya R Perangin Angin Boru Samusir wilayah tengah. Selasa 10 Mei pukul 10 walu keluarga SG Raja Guguk ST YR Boru Siahaan wilayah selatan. Rabu 20 Mei pukul 10 walu keluarga Adesi Barani JM Boru Simanjuntak wilayah utara. Rabu 20 Mei pukul 10 pitu keluarga Nyonya W Sirait Boru Silitonga wilayah timur. Rabu 20 Mei pukul 10 sia keluarga RH Pakpahan EE Boru Manurung wilayah barat. Parguru Malwa khusus. Hari Sabtu Nanaengro tanggal 10 Mei pukul 10 pitu di konsistori gereja di Patupadu ujian lisan rapon Natoras Manangwali. Hari Minggu 24 Mei di parmingguan pukul 6.30 di Patupahuriado Ulaon Makat Tindakon Hapur Seaon Malua Sian Pakukuyon Godangna 5 halak ima 2 bawa dohot tolu halak boru dung sipul parmingguon di Patupado Ulaon Nabadia tusude anak sidi rap dohot Natoras. Mangapuli sian huria. Di
Di Patupahuriata do Pangapulion di Bagasni keluarga Inang W Sirait Boru Silitonga ima di hari Rabu 20 Mei pukul 10 pitu maringanan di Kompleks Lanut Adi Sucipto wilayah Timur. Di Patupahuriata do Pangapulion di Bagasni keluarga Ade Sibarani JM Boru Simanjuntak ima di hari Rabu 20 Mei pukul 10 walu di Jalan Kaliurang wilayah Utara. Pandidion Nabadia hari Minggu naro tanggal 30 sada Mei di Patupahuriata do Pandidion Nabadia tudak dana manang nanaing tardidi di Pangidoma asa mendaftar melalui Sintua wilayah Nabe lau di Pasahat tu sekretariat huhud di parade fotokopi akta kelahiran dohot kartu keluarga Turwas Nasian Luar HKBP Yogyakarta asa mamboan surat pengantar Sian Huriana. Pelean amplop pembangunan rumah pastori Sadarion Minggu 10 pitu Mei papungu pelean amplop dohita imalau hapor luan pembangunan ni rumah pastori tolu hombartu hasil rapat huria tahun 2025. Talihon mapelean nadumenggan di Bagasan Lasni Roha. Partangyangan seksi perempuan di Patupa di hari Kamis 21 Mei pukul 10 onom. Parheyon Ama Seresot HKBP Yogyakarta Hombartu program kerja naung di parade tu Parheyon Ama Saresot HKBP Yogyakarta di Patupa mulai hari Selasa 10 onom Juni Sabtu 4 Juli sahatu pesta puncak Parheyon di Patupa hari Minggu 2 Agustus. Andorang so Parheyon Ama Saresot di Patupama Parheyon Ama khusus HKBP Yogyakarta na didohoti sude wilayah asa mangarade sude ama lauman dohoti ulauni jala aka hasil kejuaraan on managabe calon tu Parheyon Ama Saresot boima taida aka jadwalna ima olahraga hari Sabtu 20 Mei pukul 10.00. Kerohanian Sabtu 6 Juni pukul 10.00. Hiburan lomba masak ayam pinadar balon dangdut dohot tebak gambar Sabtu 10 Juni pukul 10.20. Namangihut undangan rapot panitia Parheyon Ama HKBP Yogyakarta. Pinangido tu sude aka anggota panitia Parheyon Ama Yogyakarta asaria roman dohoti rapot iman na di Patupa hari Senin tanggal 10 walu Mei pukul 10 onom maringanan di Sopogodang. Namangihut hapor luan tu pembangunan Mardomu hurang dope biaya tu pembangunan ni rumah pastori godangna sia juta pinangido mahara deoni ruas membayar totok ripe imatur kening BNI cabang UGM atas nama panitia pembangunan HKBP Yogyakarta atau Bank Mandiri atas nama pembangunan gereja HKBP Yogyakarta. Namangihut mangalului pangajari tu guru sikola minggu bajar-bajar manang remaja multimedia song leader tim musik dohot operator sound pinangido maturwas naukap rohana lau mangurupi pakobasion di huriai asa parsi dohot mamelehon dirina lau pauli ulihon akan narikot hombar tu taleta nabe asa mendaftar ma tu situa manang tu sekretariat ni huriata mangalului parhobas manang tenaga volunteer seksi kesehatan
Pinangido haradeon ni akana poso bulung na ukap rohana gabe tenaga volunteer lahu mangurupi tim kesehatan siala naung lulus kuliah akapar hobas nasalpu arop roha adong narade jaladang ikon latar belakang medis. Namangihut pasahaton selamat ulang tahun Ariha Tutubi dohot pardongan saripeon. Saluhut parhalado dohot ruas nih huria pasahaton selamat ulang tahun turuas nama ngelopon Ariha Tutubuna dohot nahot ripe mamuka tanggal 10 pitu sahatu tanggal 20 tolu Mei 2026. Alaigo ma di bahasa onde bata napuna pakirimon ni tuhamu ragam dihalalas ni roha dohot dame di bagasan hapor seaon asalam sumurung hamu marping pakirimon pinargogoani tondi parbadia Rom 15 ayat 10 tolu. Ruas namar sahid di rumah sakit dohot nagale dobe pamatangna di bagasna. Tatangnya konma akadongata namar sahid di rumah sakit suang songoni dohot na di bagasna ganup adong walu halak saitumi bima malum jalahi pas toktong di pargogoi dohot di pasu-pasu tuhata. Bunga di langgatan. Bunga langgatan di hari Kamis 10 opat Mei imasian keluarga R. Panggabean LH Boru Purba. Jala di Parmingguon Sadarion Minggu 10 pitu Mei imasian keluarga Situa Insinyur HS Sutapea CS Boru Lubis. Pinangido turuasna ukap rohana lahu parsi dohot merangke bunga ganup hari Sabtu di gereja asaro ma bergabung dohot akadungan. Napar pudi parhepengon tanggal 8 sahatu 10 opat Mei. Posisi parhepengon tikion saldo akhir 10 opat Mei huria 146 juta 380.000 rupiah. Song ini mah tikting dihita sadarion. Shalom. Mari dihitasian buku ede nomor 214.
dameni debata nasumurung sian saluhut na roha imana mengaramoti akati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai, amin. Hurian itu hatta tabukama terpuk jamita di parmingguan sadarion natar surat sian buku opat Musa manang bilangan biduna paonopon di ayat 22 tu ayat 27. Opat Musa onom ayat 22 tu 27. Bilangan 6 ayat 22 sampai 27. Ujau kami mah di hata Batak. Hata pasu-pasu ni malim. Dungi romusema hatani Jahoba tusi Musa songonon. Patol hasma hatakon tu si Aaron. Dohot tu aka anak nai. Ikon songonodo dohononmu tuhala Israel. Laho mamasu-masu nasida. Saya di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho. Di pasodakon Jahoba ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Idopakon Jahoba ma bohina tuho jala di pasaur hon ma damena tutodim. Ikon songonima ape hono nasida guarhu Jahoba tuhala Israel asa au mamasu-masu nasida. Hurian itu hatta macarikot do di pasu-pasu debata bangsa Israel ala tongon uju di pardalanan lahotu huta Kanaan manang huta nagok pasu-pasu do bangsui di halongona nasida dung salpusian gunung Sinai majalo 10 patik nisi Musa dungi rohatani Tuhan onma turpukon ala gok marado di halongonan banyak bahaya gok aka tantangan gok aka parukilon alani asa margoku bangsonai mardalan satu tano Kanaan Roma paretani debata marhite si Musa asa dipatol hasma hatani Tuhanon tu si Aaron do tua kanakna ala nasida keturunan Lewi manang imam onma turpuk jami taon. Hurian itu hatta takas di patorang diturpukon debatado mual niaka pasu-pasu. Allah lah sumber segala berkat. Jangan cari berkat ke tempat yang lain. Jangan cari berkat kepada pihak yang lain. Karena Allah lah sumber segala berkat. Ini penting sekali. Banyaknya orang sekarang gok halak mengalilui pasu-pasu tu inganan asing. Godang ni halak nuengon akama kainang nang diakang ginami na pasubulung mengalilui pasu-pasu tu tonga-tonga ni Portibion. Ragam si pangido nasida tu Portibion asa maju usahana dipakai mak penglaris asa laku tiga-tigana dipangido mak tu Portibion asa hatop laku tiga-tigaon dilului mak jalan singkat asa hatop mamora dipangido mak tu Portibion asa hatop naik pangkat dipangido mak tu Portibion. Jalan maulo tasuku nakama kenang remaja na pasubulung. Kenapa ini menjadi khotbah di HKBP? Untuk mempertegas dan mengingatkan kita semua bahwasannya sumber segala berkat itu adalah Tuhan.
Molo dilului do pasu-pasu tu inganan na asing, tu halak na asing, tu hagogoni portibion. Dang dapat nasida pasu-pasu na sumurung. Mereka tidak akan mendapatkan berkat yang sejati, berkat yang tidak pernah habisnya, berkat yang betul-betul berkat karena kita minta dari sumbernya. Yang paling utama itu ima debata, ima nakingan di patoran diturpukon di pasu-pasu, di pasu-pasu marharoroan sian hata siamar, sian hata barak, pangatusion di pasu-pasu manang barak, lapatanna di lehon debatado akan nauli na denggan, dungi siamar diramoti, siamar ima dikadang-kadangi, dijaga, dilindungi. Alani poina perjolo naneng dohono nami marhite ayat 24 ton molosat nueng hata pasu-pasu nang hata diramoti tuhamu ruas di HKBP Jogja namar minggu nuengon. Tuhan mau memberkati, memberikan yang baik dan melindungi saudara dan menjaga kehidupanmu. Jadi jangan kita kira berkat itu hanya berupa materi, karena kita tidak pernah memahami atau menganut konteks teologi kemakmuran, teologi sukses. HKBP tidak pernah menganut teologi sukses, karena dalam pemahaman teologi sukses ini seperti ini: tandanya orang diberkati Tuhan ialah dia kaya raya, banyak uangnya, banyak hartanya. Tandanya orang tidak diberkati Tuhan ialah dia miskin atau kismin. Jadi orang yang kismin itu tidak diberkati Tuhan, berarti dia dihukum Tuhan. Berarti orang yang banyak hartanya itulah orang yang diberkati Tuhan. Oh enggak, kita tidak menganut teologi sukses. Berkat Tuhan jauh melebihi apa yang saudara pikirkan. Itu makanya berkat Tuhan tidak selalu, saya garis bawahi ya, berkat Tuhan itu tidak selalu berupa materi. Tapi lihat tadi, di hata barak, nang hata siamar, barak berarti Tuhan mau kehidupan jemaat itu baik. Siamar berarti Tuhan mau saudara dilindungi dan dijagai Tuhan. Ada pertanyaan, apakah syaratnya supaya saya diberkati Tuhan? Apakah syaratnya supaya saya dipasu-pasu jadi diramoti Tuhan? Ada syaratnya. Hurian itu hata dohono nami mamarhiti turpukon, tidak ada syarat, karena inisiatif mangalehon pasu-pasu rosian debata debatado naro tusi Musa asa dipatol has mahatanai tusi Aron asa Aron ma pasahaton hata pasu-pasu tu bangsui alani naro parjolo dang jolma ale debatado naro tu hamun waeng pasahaton pasu-pasuna tu ruas di huriah KBP alani hamu kadongan saha porseon manang aha penuaing kondisi ningulut tabe, entah dalam keadaan yang baikkah atau keadaan yang tidak baikkah, berkat Tuhan itu tidak pernah terhalang oleh kondisi apapun. Dang jolo denggan ngulum asaro pas-pas ini Tuhan daong. Situasi umat Tuhan di sini sedang tidak enak dia, karena mereka berjalan di padang gurun, di halongonan, tanah yang gersang, jarang air. Mereka sedang tidak posisi nyaman di sini, tetapi dalam posisi tidak nyaman sekalipun,
berkat Tuhan datang kepada umatnya. Alani unang ganggu roham aka dongan sahuria, unang mahewa porsionmu, mana songo dia penueng kondisi ngulu tabe aka mahasiswa nueng na menguli parbinoton di Jogjaon, ra gok aka parukilon nueng di mata kuliahmu, dang menghambati pasu-pasu di Tuhan narotuho, ra gok parukilon do di ekonomi na tua-tuamu, dang menghambati di pasu-pasu di Tuhan nang rotuho. Dungi bere kita mah di ayat napa 25 hon. Di pasodak kon Jahoba ma bohina tuho. Allah menghadapkan, menyinarkan, Allah menyinarkan wajahnya kepada kita. Mau diperhadapkan itu nanti 26 ya. Allah menyinari kita dengan wajahnya. Kalau dalam dunia kuno, wajah yang bersinar itu menandakan wajah yang penuh kasih, wajah yang penuh damai. Jadi kalau ada seorang raja wajahnya berseri-seri, berarti hati rajanya sedang damai, sedang sejuk, sedang senang. Makanya ketika ada rakyatnya melihat wajah raja yang berseri-seri, rakyatnya tidak takut, justru senang untuk dekat dengan rajanya. Jadi mulai didok di ayat 25, Allah menyinari engkau dengan wajahnya. Lapatanna hawa kadongan sahuria, wajah Allah itu adalah wajah yang penuh damai dan penuh kasih. Jadi Allah yang penuh kasih dan penuh damai sekarang memperhadapkan wajahnya kepada kita. Siapa di sini tadi kita yang datang ke gereja tidak penuh dengan kasih? Isi hamunaking marminggu ro tu gerejaon hudul yang tidak penuh dengan damai. Bisa saja begitu. Datang kita ke gereja tidak penuh dengan kasih atau tidak penuh dengan damai, karena mungkin tadi terjadi sesuatu sebelum atau di tengah-tengah perjalanan sehingga datang sampai ke gereja ini dengan hati yang tidak damai. Sekarang dalam kondisi seperti itu Allah datang melalui khotbah ini, Allah yang penuh kasih, Allah yang penuh damai, dengan sinar wajahnya mau memberikan kepada saudara-saudara yang hadir pada saat ini, supaya hati saudara dan hati saya penuh kasih dan penuh damai. Jadi ternyata berkat Allah itu komprehensif. Berkat Allah itu dia menyeluruh luas, dia jangkauannya. Tidak satu jalur, dia luas dia. Jadi banyak sekali pengertiannya. Dungi mereka kita madiat 26. Didopakon Jahoba ma bohina tuho, di pasaur honma damena tutodim. Onma hamu akamang akainang remaja nang naposubulung nang nang dohonon marite ayat 20 onomon molo didopakkon Jahoba nuain bohina tuau nang tuhamu lapatanna sai idaun ni debata dohita idaun na dohita tatapon ni debata dohita pamerengan ni debata setoktong do tuau nang tuhamu. Allah selalu melihat dan memperhatikan kehidupan kita. Tidak pernah sekalipun Allah memalingkan wajahnya dari kehidupan kita. Itu makanya kami sering sekali berulang-ulang mengatakan, saudara-saudara tidak sendirian di Yogyakarta ini. Mungkin saudara-saudara datang ke Yogyakarta ini untuk kuliah dan tidak punya keluarga dekat. Karena sering kami tanya, ada keluargamu di sini? Enggak ada, Mang Pendeta.
Ada keluargamu tidak ada Bang Pendeta. Sekarang khotbah ini mau menekankan kembali bahwasannya meskipun mahasiswa-mahasiswi yang mencari ilmu, perkuliahan, sekolah di kota pendidikan ini tidak punya kerabat dekat, tidak punya keluarga dekat, tapi saudara-saudara tidak sendirian. Allah memperhadapkan wajahnya kepada saya dan kepada saudara. Manang BHP nuaeng kondisi ngolum, pagi, siang, sore, malam, wajah Allah selalu diperhadapkan dengan wajah saudara. Hurian itu hatta alani margogo mahita. Boido idau tatutu sinodang ni bohi di bata marhite-hite haroroni Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Kristuslah wajah Allah itu, wajah yang penuh damai, wajah yang penuh kasih. Alani pasu-pasu ini bata saat do tuau nang tuhamu ima gabe hagogon nang dihita mapertahaton hapor seota. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema diho ali Tuhan Yesus Allah diramuti hodo parngoluan nami sahat matutu jamita nagabe hangoluan nai baru dihami ima tutu Tuhan gok niaka parukilon gok niaka tantangan kehidupan gok niaka hapor suhon boy membahen lamdao hami tutu tuho alai turpukon pengato kami marhite hite hatam naung hutangi hok kami hodo Tuhan mual ni pasu-pasu jonok doho tuhami akayanakonmu pasu-pasu ruasmon Tuhan namar minggu ditikion di sudera gamnia kaulaon ramotima aka angginami mahasiswa-mahasiswi natongon kuliah marsikola di Jogjaon dongani maamang pergogoi nasida paingot asa semangat pasidukon perkuliahanna manang dia petutu hambatan di perkuliahan, manang di perekonomian, manang di haipason, manang di hubungan rapdohot dosen, manang hubungan tua kadonganna, sakos sakontrakan, pos rohanami Tuhan, pasu-pasumi sahat do mangalur nasida hagogoon. Tua kana marsahit, homa tutu na pamalupon. Tua kana ulang tahun parongan saripeon nang hatu tubuh pasu-pasu ruasmon las di rohana sida las di rohana midoi akan nong pasahaton pilihan bulanan hamauliateon tonga-tongani huriam ramoti ganup pargolona sida atong Tuhan mulak kami sian gerejaon mulak tu ganup bagas nami akar ruasmon pasu-pasu ma ramoti di pardalanan atau mulai tema di homarite Yesus saya martangiang amin hita marede doho pasahato pilihan
Tangyakon ma peleata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorani saluhut seliun leho na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami ma sian na nilihon mi tu hami. Pilihan nami tu ho say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho para saya kami peleanon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Tuhai marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni seleun lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang saya pinorbedia maguarmu. Saya Roma harajaonmu. Saya saut malomoni roham di banua tongaon songo na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Nakabito gihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala saya sima rohana mardidaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala saya dipasaor honma damena tutodim.